Good morning, church. Shirting ina rākazipda khalei katonga theilaga Vareli ningkashi masotmida lei. Aja khare sāda rāzangda khalei ngasotnao mazangsāra. Zangkakha nganingkāmila pamda khalei pam eina. Mazanglākmala? Okay. Ningshihaira, ringphāhaira. Aja youth na singakā program na. Thuikahai atamli youth wui service hi ngateida singkāsai. Kha youth pashinala machuklaga hiwui effective kasā hi kapāt kahai vang eina church li Sunday li ashina hithāda sharuk khuingai, kala khanuithotbingli leadership lapai train sālaga Varena mikahaiya human potentials tap sālaga, hithāda exercise sāngasakngai da request kasā athishurda deacon na mayāmilaga aja program hithāda singrāda khaleina. Zingkum hiwui khanaowa youth service program hina ngasāra. Mathālāk eina sārāda lei, chiwui vang ringphālāka, ningshilāka. Ishiwui hāngkahai thāda church hi more than 80% va youth na. Chieina youth hina mamaringakha, youth hina ila hili leili da manganingkāakha, kathiya church ngasāra. Church hi thida leiakha, khipālila maphenalu. Ina participate makasāwui vang eina, ina manganingkakāwui vang eina, church hi thida khaleina kajipa chi phaningung ngasakngai. Achonthangla ishi youth side eina organize sālaga, one day ithum ayarli shoklaga, phasāwui ringkaphā lapai, manglāwui refresh kasā lapai, ithum sokhami atam ngasāda ithum khuingarumma, ringphālāka, mi 80 shukharai. Chieina chi kharābingli ina hāngkahai akha lei. Youth wui program singakā atam tharan rāserlu da hānga, ya. Makharā zangsāakha athum chi, athumwui tākhanar ngasāhaora lei. Aja zimiksho hi chieina ina machuklaga youth na ili atam khami jalungli. Okay, thākha youth akhali Varena mikahaiya human potentials. Ajawui topic eina hāngakha, kapinga raimi ithumli Varena sangmihaida lei. Kha ithum kachungkhana chi realize masāmana. Ili Varena mikahaida khaleiya sāshap pangshap, chang? Chi realize masāthukida, ithum hi mirin hi ringphāphālaga thāda kupsanga. Achonthang khavā chili ina hānga, okathuili, America li, Texas li base sāda khaleiya AM agency, phaolāk kahai agency akhana da hānga. Athumna survey sālaga, okathuili survey sāyanglaga, mirinwui purpose, ili Varena okathuili khiwuivang chihorākhala, okathuili kharā kharingwui kakhalat hi khikhala, kala i hi khipākhala, identity hi theilaga mirin ringda khalei hi, kathei hi mi shākhawui ngachaili mi tharāmangna theida hānga. Mi hangchiko hiva, mirinwui purpose matheila, i khipākhala chiwui identity hi aware masāla, chikhur vāhaowa da hānga. Kala Harvard wui Graduate School of Education na research sāluishitlaga athumna khi theikhuiluishitkhala jiakha, mi tharāwui ngachaili mirinwui purpose hi khikhala da khanam kakhuibing, phap katābing, kala i khipākhala da identity crisis maleila, oh, i hi china da theikhuikahaiya mi tharāwui ngachailila consistently chi athishurda mirin ringda okathui hi mi phangāmang lei da hānga. Thākha 100 wuili 95 va identity hi blur sālaga, mirinwui purpose hi clear masāla, mirin ngakhuida khaleiya, shongza ngakhuida khaleiya, yaruina hili vāsei jiakha hili vā, ashangvana hili vāsei jiakha thāda crowd li thāda follow sālaga zatda khaleiya, atazang makhaleiya Mi kachungkha okthuida lei. Chili nala zangpai, ila zangpai. Chieina, chithāda identity khipākhala da makatheiya mibing hiva, mirinli passionate sālāk kahaiya mirin chi maringmara. Ava vāngai thang vāra, ngasotnao vākha vāra, ngasotnao mavākha mavāmara, zingyat mamathākha mavāmara, zingyat mathākha awui, o chili samphangsa kajiwui, kachikathāwui program, vested in program akha leida, interest akha leida, sākha chili zatra, maningakha ava mazatmara. Awuili passion maleimara, sākhangaiwui, otram ngathāngaiwui maleimara. Ava flow li zatra. Kala aliva Varivarawui purpose matheithukida, aliva mina drive sāra. A khalatta drive masāmara. I ajava hi sāra. Mirinli hi sāra. Bangalore li katā chi iwui hi sāra kaji maleimara. Ava thāda mina drive sālaga, oh, hili tālu jiakha, ei, tātā. Oh, na unglu, ei, da ung jang. Chieina ava mina drive sāhaokida, awui mirinva hunna khalum khalao chili ringphāra. Hili tālaga morsongkha ringphāra, shimli khaung atam tharan, yo, te iwui mirin hiva khilākkhala sei, kali vālākki kaji, kali unglākki kaji, kali vātā zangrakhala sei, khamachuk atam tharan khuitukra. Na? Chieina, ina Bangalore li tālaga, observe sāyanglaga, mi 3000 lang leida khalei ngachaili, ina yanglaga outside the box, machukda khaleiya mi hi machungmakho. Machungmakho, Bangalore li pamda khalei hi mi kachungkha lei. Kha outside the box machukda khalei mi machungmana. Hakkhameiya picture, larger picture pa chi, mirinwui picture chi theilaga, chi alungli shongza ngakhuida khalei hi machungmana, shānkhuishapra. Kachungava, thāda flow. Hishong kheivākha thāda kheivā, kheiungkha kheiung, kha hili iwui destination hi vāzangra kaji chi theishingkhuilaga shongza ngakhuida khalei mi machungmana. Chiwuivang malung ringa. Aruiva phap matāmara. Kha na hi eina pheikār shokthang, na khamasai eina ungra. Khayākalāk eina maungmara, ningai khamai eina ungra. Chiwuivang eina, chiwuivang malung ringa. Aja, chiwuivang eina, awakening the mighty warrior in you. Varivarana nali mikahaiya sāshap pangshap, nawuili kapinga raimi zangda khalei chi, na mamathuk ngasakla, thāda mina zatda khaleili zatla unghaosi jiakha ningai manāra. Chiwuivang eina ina machuklaga, ajawui theme hi teomeikha share sāngaina. Mi kachungkhana, shitkasanga kachungkhana, ot sāsa kaji atam tharan, excuse kachungkha leingaroka. Church li zingkum phangā otram ngathāra kahai hili, ava avāla matheimana, naongarāla matheimana, church li sharuk khuikhavai ina request kasā atam tharan, kachungkhana khi ngahānkākhala jiakha, ai, ojā iva masātheimara. Okay. Ojā aja pāli masāka, khanao pāliva sālākra. Ya? Ai, ojā ithumva Bible matamla, Bible katamnaoli sāngasaklu. Excuse chi. Chithālaga kachungkhana excuse phāi. Ina katonga hithāda hi visualize sālaga picturize kasā atam tharan, chipi hi ringphāna marāowa. Ringphāna marāowa. Pāng kapheda leira. Cho, church li nana Bible pāmilu, nana thānmilu, nana seihā sāmilu jiakha, ai, ojā i Sunday li masāpaimana. I chipina pāng kapheda marāowa ja. Good job. Nawui excuse akha akha hithāda invent kasā atam tharan chipina pāng kapheda marāowa. Bible li pākhayang atam tharan, kaping kapang raimibing hila, haokaphokliva, ai, i sāka da mashokmana. Example akha sāda Moses wui khararchan pākhayang atam tharan, tui mamatuitheimana, maleng kapāwa. Ili machihānlu. Ya? Jeremiah li, Varivarana kaho atam tharan, ya, Varivara iva naoshinaona experience maleimana, cho kateili. Peterli kaho atam tharan, iya morei kaphunga mina, hāngser papamya athumla. Kha Varivarana athumli mikahaiya warrior chi chi unlock sākhangasak atam tharan, hey, nava hikathā mi kho, nava hi sāshap kho da Varivarana athumli theikhangasak atam tharan, Mosesna khi sā, Pharaohwui court li tālaga, "Let my people go." Mangachilākla ana thunder sāi. Varivarali matheiranglaga, Varivarali mangasunranglaga, ali Varivarana mikahaiya potentialities depth masāranglaga, Varivara i tui mamatuitheimana, maleila ngapāwui excuse na. Kha Varivarana ali zangkahai atam tharan, hey, iwui mibingli chihomilu da kathang e. Jeremiahna khi hāng, naoshinaona kajipa china, nation li prophetic voice sālaga, ana Varivarawui vang nganingkalaga, pingpanglāk eina shākhi sāi. Yur shimānhaora lei. Chieina Israelnaobing, Varivarali mai ngareiunglu. Peterna morei kaphunga china khi hāng, paokaphā Jishu Khrista ringshok kahai atam tharan, Jishu Khristana ali commission sākahai atam tharan, nganingkalaga Varivarawui pao phoa kasāda pingpanglāk eina shākhi sāi, kathili mangacheemana, khareli ngachee sāi, yamchat sāi, lāchaham eina Jishu thishur sāi, kha Jishuli samphangkahai atam tharan, Jishuwui vang pingpanglāk eina shākhi sālaga ana khi hāngkhala jiakha, lastly, tradition wui athishurda, iva Jishuwui thāda makashungda ili thāda mashaothatlu. Iliva akuina azingda, apheina atungkalaga mashonga jida shaothatlu. Iva Jishuwui thāda deserve masāmana da, ali thāda shaothathaowa kajiwui khararchan samphanga. Aja text hina ithumli khi hāngda leikhala jiakha Gideonwui maramli hāngda leiwa. Gideon hila kathākhala jiakha, Varivarana ali rākaho atam tharan, rāsamkaphang atam tharan, ngacheerangrang eina lungkhulli, lungchi lungkaili ngathumsaiwa. Ai, iva nobody na. Ai, yangkashibingli pao shālaga ngacheedala chithāda ngathumsai. Khararchan chi phaptāmeikhavai, Israelnaobingli Varivarana Egyptwui eina kanshokmi. Kanshoklaga khararchan chi fast forward sālaga Varivarana khi hāngkhala jiakha, hey, nathum iwui mi sāra kho, ina nawui Vare sāra, nathumwui Vare sāra. I maningla kateili khorumsera. Nathumna iwui kahāng manganākha, nathum raopamli pamra kho. Iwui kahāng nganākha, yur saikora ngachaili ina nathumli exalt sālaga khangkāra. Kahāng makanāwui vang eina, Midianite naobingli rai rāda ngasaklaga zingkum shini Midianite wui raopamli pamngasaka. Hitharan atamli raopamli pamlaga ngacheerangrang eina ngayumthuina leida khalei atam tharan, athumwui identity shimānngai atam tharan, Varivarana athumli rāsamkaphangna. Chieina athumwui lui vākasangla, athum khangachee khangachā mang maningla, luila mathānam vāsangthukada, zatla tānghaowa, kala athumwui heihunla lingsang sālala yangkashibingna rātuihaoda athum hi mirin ringkashi hāngkhavai maleimana. Hithāda ngayumthuina leida khalei atamli, Varivarana awui kazingrao chi horālaga, arui Gideonli rāhānga. "The Lord is with you, O brave man." Rai kapinga mi, nali Prohona ngasomida leiya. Thāda visualize sāyangra. Tampakli tākha yangkashina ngahomda, shaothathaoda, ngacheena haokada, kaphungli, kachuili, lungchi lungkaili, mina marākapaili, lungkhulli ngathumlaga pamda khalei atam tharan, Varivarawui raona rālaga, "Hey, kapinga raimi," da address sāda khalei chi mamatakhai. Nali Varivarana ngasomida lei. Verse 14 li pākha, "Nawui yāng hi eina ngasoda vālu. Midiannaobingwui eina Israelwui mibingli akan khuilu." Gideonna mikumo kasāda azingli pātākha, "Proho, ina Israelli kathāda ngatangkhuira khala? Yanglu, Manasseh shangwui alungli iwui shangna teomeikapa Kala iwui shimkhurlila ina ngazanmeikapa khangazana chi ishi shimkhurna da acknowledge sāi. Ya? Please, Lord, how am I to rescue Israel? Behold, my family is the least in Manasseh, my clan is the weakest. Chi kakhalatva, we are nobody. Ya? Kha hili Varivarana hithāda hāngda khalei atam tharan, Varivarana khi ngahānkā khala jiakha, kapi ngaraimi address sāi. Ithumla Gideon thāda ithumli leadership wui responsibility khami atam tharan, kachikathā ot machiksin atam tharan, ithumla ngaraichāda ithumla ngahānkāya, khipānakhala, ai, ina sāthei, ina sāki machimana. Ina sāthei, ina sāki machimana. Kha ithumla chithāda ning khamong eina as masātheimara, ning teolaga, ngacheelaga, ai, i masātheimara, ya? Kachungkha ina experience sārai, ila chipapama. Kha ina lairik pākhayang atam tharan, kala Bible pākhayang atam tharan, ithum khalatta ning kateo hi, belittling oneself is a sin. Why? Because it underestimates God's power. Varivarawui sāshap pangshap chi ithumna underestimate sāhaoda. Khiwuivang eina Varivarawui sāshap pangshap chi estimate sāhaokhala, underestimate sāhaokhala jiakha, Varivarana ithumli khi hāng, Megan Woods na awui laa The Truth chili mathālāk eina da sāi. I am my Father's child. Iva ishāvāwui naona. Iva ishāvāwui naomayarana, naongalāvana. Varivarawui naomayarana, naongalāvana jiakha, khisāda ning teokhavai lei? Khisāda ngacheekhavai lei? Khisāda ngayumthui eina mirin ringkhavai lei? Varivarana nali ili hāngda khalei pava, you are not a loser, but you are a leader. Nava sāshapa, khiwuivang, nali ina hokhuida, nali ina mahornammi kahaina. Iwui pangshap nali transfer sāmi kahaina. Nana chi phap makatāwui vang eina, accept makasāwui vang eina, na ngachinrang eina leida khaleina. Nana sāki kaji pava khikhala, kahāng nganālu. Varivarana sālu kaji sālu. Thākha, nana masākathuk maleimana kajina. Varivarana Gideonli chiwui thili khi hāngkhala jiakha, vākankhuilu. He kapi ngaraimi, kaji atam tharan, Gideonna khalatta ngayo yanglaga khangachee kacham kachungkha lei. Kha Varivarana khi hāngkhala jiakha, go in the strength you have. Nawui yāng pangshap chieina muivālu, zatlu. Khararchan hi pākhayang atam tharan, Gideon hi ngachinrang eina leikasā, ning thenglaga awui mibing chihānkhavai maleila leikasā atamli, thiki ringki kaji matheilok thuida khalei atamli, vākankhuilu da hāngda khaleiva impossible na. Kha Varivarawui mikyanli, Gideonli yuikashapwui, sākashapwui pangshap hi Varivarana thei, khiwuivang khala jiakha Varivarana sangmi kahaina. Gideonna chi matheimana, chiwuivang eina ana chi khangacheena. Ithumla chithāda sāda, Varivarawui responsibility ithumli khami atam tharan, ithum kachungkhana khi hāngkhala jiakha, ai themkhui kahaina. Nang, i mathāda tamkhui kahaina. I shapshi tui mathālāk eina sāthei kahaina. Smart sālāk eina rāthanhaora. Nang, ithum chithāda hona. Ithum Bible tamlaga master sākahaina thanhaora. Nang, or thanlāk ya, ai, ajava, iva layman zanghaoda mathanrarmara. Layman kokser kahaina, khayākalāk eina thanhaora. Example. Nang, khida, nawui excuse akha, ai ajava ili thāda mai mashāmana, mai shākhui vuke, laga thanhaoke. Nawui excuse khikhala chang. Ithumla hithāda hāngsera. Kha Varivarana, na themkahaina, na sākhui kahaina, rārai kahaina, na mapung phākahaina, na perfect sākahaina, thanlu majimana. Varivarana kahola chithāda mahomana. Kha Varivarana Billy Graham wui crusade li laa sāching chi, "Come as you are." Na china thāda rālu. Nawui kharit chi phunglaga rālu. Nawui maikashi chi phunglaga rālu. Nawui khangashei kachot chi phunglaga rālu. Rāngavātālu. Ina khangaveng kashai phonmira kajina. Moses lapai, Varivarāwui pattern hi ithumna Bible li khayang atam tharan Mosesnala tui mamatuitheimana. Kha Varivarāna ali hānga, nawui pāngli khi singli? Varivarā khamshui singda lei. Shapai. Khamshui chieina Red Sea chili ngaphitlu. Ngapak haora. Ngapaka. Varivarāna sāngasakngai kahāng nganālu. Saul, Davidna rai kasāli, raipamli kavā atam tharan, Saulwui rai sāri chi changvei ngavai khavai sāi, maphungrarmana. Chieina David naoshinaopa eina khi sā, awui shairongli singlaga, ngalung kuirut khuilaga, chieina sāi, maishila, mamaishimana. Ana khi samphanga? Rameiwui thaokong chi kupki kaji kahaina. Elijahna ali, cho, ili kashakazā ngarānmilu kaji atam tharan, kupki kaji haira da hānga. Elijahna Varivarāwui raona hānga, khikha mathāmana, thāda hāngkālu. Thao chi kanla. Bible li pākhayang atam tharan, zat tangda khalei chi, makuprangla eina tangda, famine leida khalei chi makupsangrangakha season chi makānthuirang tangda, rameiwui thaokong chi mathengmana da hānga. Yang, naoshinao Johnwui 6 li, khamui phangā khai khaniwui khararchan pākhayang atam tharan, awuili khi leida? Khai khani khamui phangā avana tiffin sangmi chieina mi thing phangāli mizāpaila? Mamizāpaimana. Kha mamizāmala? Mizāya. Miracles happen. Ithumli kateonao leida khalei chi, when you put that into the master hand, it become much. Varivarāwui pāngli zanghai atam tharan, Varivarāna somi, dang. Chieina Varivarāna Gideonli hāngda khalei papa, "Go in the strength you have." Nawuili leida khalei pangshap chieina muivālu. Dang. Chieina Varivarāna ithumlila hāngda lei. Ithumwuili pangshap khi lei? Ara, ithumwuili teomeikha reflect sākhayang atam tharan, ithum kachungkhana hāngda leira. Nawui pangshap chi khikhala na trace sāyangra. Kaikhana hāngra, ai iva talent maleimana, iva akhala maleimana da kahāng zangsāra. Kha Varivarāna khikha machi sak, masak sāmilākla chiho kharā zangsālala? Mazangsāmara. Kaikhana tui matuitheida lei, kaikhana seihā sātheida lei, kaikhana laa sātheida lei, kaikhana nganātheilāk eina nganāmida lei, kaikhana katom theida lei, kaikhana maths li themlākda lei, finance li themlākda lei, management li, kaikhana leadership li, kaikhana tamchitheili, khida. Tangkhulnao kachungkhali samkachapwui talent la mida lei. Hili apong ngatei ngateida mida khalei atam tharan khida, na talent maleimana chi leisālala? Khipākha maleisāmara. Varivarāna arui ngathor hāngda khalei papa, nawui talent chi singlaga karthuilu. Kakarthuilu. Varivarāna nali sāvai khavai leida lei. Yang? Varivarāna aja ithumli sāvaida leida khalei atam tharan, nawui talent kateonao leida khalei chi, chi khuilaga Varivarāwuili rāhaidālu. Varivarā, iwui sākathei himanga. Varivarāwuili rāhaidālu. Varivarāna somi atam tharan tekhamatei shokngasakra. Varivarāna ithumli chi sāngasakngai. Varivarāna aja ithumli, hili pamda khalei ithum katonga hiwui ngachaili, khipākhawui shimkhur, iwui shimkhurliva kakhanang kakazā maleimana. Iwui shimkhurliva ringkashi maleimana. Iwui shimkhurliva relationship wui problem maleimana. Ishi shimkhurliva paisāwui problem maleimana. Ishi shimkhurliva khida, chikathāwui kasak kapai, mirinwui kasak kapai mangasungmana kaji maleilāksāmara. Problem leiserda khaleiya okathuina. Dang. Kha Varivarāna ithumli khi sāngasakngai khala jiakha, nawui shimkhur hithāda rāda khalei hi, ringrāda khalei ngachaili, chāmkot eina, ishāvā ishāyi thot eina ishiva chāmrai jila, nawui thot eina rāchāmda leila, mirin ringshida leila. Ai, ishiva ishāvā ishāyi thot eina mirin hi maokpeimana wa, ishiva thaklāk eina thuiserra wa jila. Ai, ishi shimkhurva Varivarāna thāda hi akha sālala thāda ishiva success masām, khida, negative point chi khida. Varivarāna arui ngathor hāngda khalei pava, nali change maker sāngasakngai. Varivarāna chikathāwui generational curse leida khalei chi, khonshat leida khalei chi, Varivarāna nawui thotli break sāngasakngai. nawui thot li cut off sāngasak hailaga, nawui eina thuilaga, khonshat katonga chi nawui eina stop sāhailaga, nawui eina azingda kajibing hiliva sokhamiya mirin, okkapai mirin, kathok kachirwui mirin, ngayar khamiya, ngarān kashokawui mirin, morei kazā pokazā mirin pa maningla kha ngarān kashoka sokhamiya mirin Varivarana sāngasakngai. Chieina, Varivarana chi sāka jiakha, nali Varivarana mikahaiya potentialities hi, warrior within you, hipa hi na unlock makasā masāpaimana. Varivarana ithumli sāngasakngai. Varivarana ithumli shitkasang eina, Varivarana ithumli Varivarawui kakaso nganāngasakngai. Kala shitkasang eina Gideonna Varivarali hamsanga. Kha Varivarana, Varivarali hamkasang atam tharan, ot katonga hi thāda pai sorhaowa kaji maleimana ko. Varivarali hamsang atam tharan challenges katonga hi muiya phangthui thāda phanthuihaora kaji maleimana. Gideonwui khararchan hi pātākha, vākankhuilu kaji atam tharan, kahāng nganāda ana talu kakhong atam tharan, awui mibingli instruction mida kakhong khangasak atam tharan, 32,000 raimi hi khomkhuida hānga. Akhapashiwui raimi ngasungda khaleina kayākha, 1,35,000 na. Ana khomkhuida khalei pa hina 32,000 na. Khomkhui kahaina, Varivara hiyākhana response haira kaji atam tharan, Varivarana khi hāngla jiakha chungnai. Khomkhui kahai rākahaiwui ngachaili khangachee zangda leiakha, malung makazang zang leiakha, unghaolu da hānglu. Chieina Mosesna kakaso atam tharan unghaowa, kaikha unghaowa, ya. Chieina, ithumna Midianite wui khararchan hi pākhayang atam tharan, Judges 8 to 10 li 1,35,000 hina hili ngasungkida khaleina. Gideonva 32,000 manga, ratio eina khayang atam tharan mi matili mi akhana ngararki kajina. Varivarana khi hānglikhala jiakha Gideon hi chungnai. Chihonghaolu. Chihonghai chi minus sākahai atam tharan 32 eina 10 chihonghaoda mi 22 manghaowa. Mi 22,000 unghaoda mi 10 mang taihaowa. Thing 10 mang. Thing 10 hi, ara, Varivarali, Varivara thing 10 mang haira. Makuda khani, ngacheehaida unghaira, kaji atam tharan, chila chungnai, jilao. Chieina Gideon hi phap matāthu, Varivara kathāda ngararra khala, i kahāng nganālu. Shitsangmalu. Chieina thing 10 chila, rakhong akhali, kong akhali thanvālu. Laga chili, fu thāda malekda khalei, mangda khaleibing chi, chihong sāhaolu. Kha khukti zanglaga, pāng homlaga mangda khalei chi kapangkhuilu da. Kapangkhui atamli mi 300 mangna khukti zanglaga, khamang chi kapangkhui. Chieina ara ratio hi ungkhayang atam tharan, mi 450, 450 li mi akhana ngararki da kahaina ara. Yang challenges hi. Kha Varivarana shapai ji, shapai, iwui kahāng nganāmalu. Mi chunghaikha, ai iwui raimina pingpanghaida khuina chieina, langsotna na khuithuipai shina. Masot chieina, chihonghaolu. Mi 300 na, 1,32,000 li ngasungkida khalei kapai maningmana. 35,000 li ngasungkida khalei, humanly speaking, impossible na. Kha Varivarava impossible God na. Possible God na. Chieina, aruiya Gideonna, shitkasang eina, mangā muivāya, Varivarawui dictionary liva, teomeikha mathāmei, Varivarawui dictionary liva chang, teomeikha mathāmei. Chieina Varivarana hili hāngda khalei pava, nana ngararki kaji maningmana, Gideon, rai chiva iwuina. The battle is the Lord. Psalm wui, First Samuel 17:47 li, Prohowui raina, nawui rai maningmana. Naliva khutlai sāda shichinmiki kajina chieina nawui concern maningmana chi. Iwui raina da kahāng chi phaptāngasaka. Mikumonava majority na zata. Varivarava majority na mazatmana. Akhamanglala Varivara zanghaiakha chi Varivarawui dictionary va chi majority na. One with God is majority, is not number. Chieina, aruiya, Gideonna Varewui kahāngna da response sāi. Kala hili interesting sālāk kahaiya, lastly, part hina khikhala jiakha, mang kashimanwui part akha rāzang leida. Impossible hi. 1,35,000 li mi 300,000na ngararki kaji hi, na thāda machuk yangra. Nala phei makarshokngaimara. Nana commander sāsālala, ai, rālu, yuira, rālu, sāsa, malung mapingrarmara. Arui Gideonna shitsanga, kathālala shitkasang chi mikumo sāhaoda, marakhaliva Vareli mayangkhala, teokha okathuili ngachāng atam tharan awui shitkasang chi yupta tā, Varena thei, ina Varena ali hānga. Gideon, yangkashena pamda khalei chili, nana ninglumngasakngaikha tāyanglu. Nawui rao athangwuilaga tāyanglu. Laga athumna khi ngazekda khala, tānganālu. Chieina chili tākhanganā atam tharan, athumbing hina khi ngazek sākhala jiakha, mi akhana hānga, as angayaili mang akha shimāna. Chieina mang chili napai khamui tang akha Midiannaobingwui rairumli shireo tārāsai, athumwui camp li shireo tārāsai ji. Kala kachonshimli khangatak eina shim chi phatatlaga chukhup haowa da hānga. Camp akhali tākhanganā atam tharan, yangkashiya khanina khararchan sāda khalei chi hithāda tāshākhui ngasaka. Akhapana hithāda kahāng eina, chieina awui ngasotnana ngahānkai, chi Israelpa Joashwui nao Gideonwui raikhai maningla khangatei maningmana. Midiannaobing kala rai ashangva saikora hi Varena awui pāngli horsangmi kahaina. Joshua hi rai vāhaira kajiwui record da khikhala maleimana. A hi awunga sāhaira kajiwui record da khikhala maleimana. Military commander kapangsanghaira khikhala maleimana. Kha arui Gideonli kahāngna. Kha Gideonna tākhanganā atam tharan, yangkashebingna ngazekda khalei chi, mang chithāda shimāna wa, khamui tang akha shireo tālaga, ithumwui camp hili tāngataklaga akhung sāhaowa. Chieina akhapa china, chi katei maningmana, Joashwui naomayara Gideonna da awui aming hāngkashok eina kashuihaowa. Yo, ta iva raila khi mangararlākrang, laga iwui aming athumna singda khalei katonga hi da matakhak haowa. Chieina katonga hina khi chitheikhala jiakha, Gideon hi chi kashā atam tharan ninglumhaoda. Ninglumhaoda. Chieina ana khi hāngkhala jiakha, hanunglaga awuibingli, ngakarthuilu, muivālu, Varena ithumli horsangmihaira, yangkashebing ithumwui pāngli horsangmihaira. Chili vā shitkasang hi masankhuilaga pinghaoda. Malung pinglāk eina ramnaobingli unglaga, rālu. 300 mangla rālu. Ithumli Varena misanghaira. Yangkashebing ithumwui pāngli horsangmihaira. Mangacheealu. Commanding sālāk eina thanshaphaoda. Hi khanganā kala hi kapā hi machukyang atam tharan, Varivarali misangkahai atam tharan, Varivarana hāngkahai thāda, hey, rai chiva nawui rai maningpo, iwui raina. Chiwui kakhalatva ina mavāranglakha, ina raipam chili mavāranglakha, Varivarali misanghairakha, Varivarana ngararmi kahaina wo. Iliva khi sālu chi, go and claim victory. Vālaga, yuihaira kaji, claim vāsālu jina wo. Rai chiva Varivarana ngararmi kahaina wo. Kha ithumna khi sā, ngayumtir eina mikumowui ning phaning eina ithum machuklaga, ot akha sālu, as masārarmara, as chi i masātheimara. Varivarana nali yuimihaira, vālaga claim vāsālu jina chang. Ithumna Gideon hi kapā atam tharan, Judges 6 li ithumna phaningungluishit kaji atam tharan, Varivarana rao angel na ali khi hāngkhala jiakha, a identity makhalei atam tharan, hey, kapinga raimi de. Nali Varivarana ngasomida lei de. Awui identity chi khikhala jiakha kapinga raimi. Awui identity maleila leikasā, mina matheimila ngayumtir eina ngachirang leikasā atamli, hey, kapinga raimi, nali Varivarana ngasomida lei, da rāhānga. Varivarana chithāda, mibingnava, yangkashibingna, ai, ara athumna khi sāthukda, a khipāda, da phaninglapai. Kha Varivaranava, you are somebody. Nava kapi ngaraimina chi identity mi chang. Chiwui vang eina ithumlila hi reflect kasā atam tharan, nali mina hāngda khaleipa chi, ayava chikathā mina, chikathā mi chi, china nawui identity maningmana wo. Ava mamataitheimana, ava masātheimana, ai ava chida negative eina nali comment sāda khalei, nawui identity chi maningmana. Nali Varena khi hāng, hey, kapi ngaraimi, kapi nganaongalāva, kapi nganaomayara. Nang, nali Prohona ngasomida lei, Prohona ngasomida lei kha khili ngachikida. Ithumwui Tangkhulli thotchan hāngchingaira chang, Varena kathāda rāhokhuikhala kaji chi. Chieina ithumna chi phaptālaga, ithumwui miyur hiva khamanga miyur maningmana. Kha ithumwui miyur hiva Varena awui ot mangāwui vang eina, awui wungramwui vang, ithum mi avali Varena kharing leida, chihokharāna da, ithumna masankhuilaga mirin kharing atam tharanva, ithum mamaishilākmara. Chithāda phap katā khanuithot kachungkha zangda lei, mangā khuida lei, kachungkhava phap matā chieina flow li thāda zatlaga, zatda khalei mirin hi ringda lei. Kha Varena ili khi sāngasakngai, nali khi sāngasakngai chi phap katā atam tharan, ithum Gideon thāda, ithumwui mibingli, "Get up, the Lord has given us victory. Ngakarthuilu, Midianwui raishangva Prohona nathumwui pāngli horsangmihaira," da thaona leilāk eina mangāli nganinglaga thanshapra. Aja Bangalore li pamda khaleiya khanuithot ithumbingli Varena chikathā identity khaleiya awunga sāngasakngai. Nali Varena hili chipamda leila, nali kuisam kachaplila paiya, ithum Padstow li rāzangda lei, chilila paiya, khida kali chipamda leikhala, nana chili Vareli zanglaga thangthangwui mirinli ning khareklāk eina, Varena khamiya talent hi Varewui vang tekmatei sāra da, nana seihā kasā eina ngasoda nana ot chi sāda leiakha, na chiwuili shine sāra wo. Na chiwuili shine sāra wo. Varena nali recognize sāra wo. Varena nali ngasokhami atam tharan, nawui through eina kachungkhali sokhami ngasāra wo. Hili ithum mangāli Tao Liberty pamda lei. Ali Varena lumashanmi manga eina, ana faithful sālāk eina kasā manga eina, aja awui company chili, ana ot sāda khalei chili, ishi Tangkhulnao kayākha sokhami samphangda lei. Tangkhulnao kayākha zangda lei. Mi akha manga eina chiyākha sokhami ngasāda leiakha, katei ithumbing, ithumwui mirin eina, ithumwui community li, narrow sālāk eina, ithumwui community li khi sokhami ngasāda lei. Nana zingkum chirang kachili zanghai chila, forget about it. If you are not a blessing to others, you are just wasting your time. Sokhami mangasāmda leiakha makannāmana. Nashi shimkhurva mangasāda leiakha makannāmana. Mi akhawui mirin eina, Tangkhul khanuithot shāshāli, thingkha kannai kathāli sokhami ngasāda leiakha, what about you? Nali mikahaiya kapi ngaraimi chiva na awaken mamathuk ngasakranga. Nana hili zingkum hiyākha pamhaira china interest kasā maningmana, Varewui mangāli china matter kasā maningmana. Zingkum hirangla pamlaga nana khipākhalila impact masāakha, nawui mirin eina khipākhalila sokhami mangasāakha, nawui mirin eina avānao azarva akhali muzatda khalei akhali khamashung pongli mathānzatmiakha, sokhami mangasāakha makannāmana. Atamna maningmana, zingkumna maningmana. Chang? Chieina Varena ithumli hithāda aja challenge sāda lei. Ithumli Varena hāngda khalei pava, hey, nathumli ina tangkhamangwui eina kahornao sāngasakhaira. Tangkhulnaobing, meomali khorumla leisai, kahorli thanshokhaira, sokhami sāngasakhaira. Kha aja ithumna kathāda ringda lei? Timid sālāk eina, ngachee rangrang eina. Na? Hili pamda khalei hi, Nagawui churches, hili 14, 15 leida lei. Hili ishi Tangkhulna katong, athum katong ngarumlaga population eina yangakha, ishimangna ngaraichān eina leida lei. Hitharan atamli ishina thāda ishilāk da pamlaga, maningakha ishiwui sokhami hi Varena mikahai chi katongli komkhuilaga ishina thanrakhala. Chikathāwui mindset chi mazangakha, ishimangna kachungana hili hero sālaga pamra jiakha, no. Varena nali hili hotawui purpose na defeat sāda lei. Defeat sāda lei. Varena ithumli chi masāngasakngaimana. Teomeida khalei katongli komkhuilaga ithumli mangā thānngasakngai. Chi Varewui sāngasakngaina. Varena ithumli kahornao sāngasakngaila ithum malung mapingrarmana. Aja chang, ningkhānhaira jilala, ai maningkhānranga, aruila narshimli kazang thāda okthuida khalei ithum kachungkha zangda lei. Varena, hey, nava kapangkhui kahaiya miyur ko da hānglala, Aja rāshungda ithum kachungkhana approval phāzatdalei. Ili mina sokhavai, dang? Ili mina hithāda sokhavai da mikumowui approval phāzatdalei. Varivarana nali, hey, kapangkhui kahaiya miyur, nava iwui naomayara ko, iwui naongalāva ko jilala, nava identity crisis leilaga, iva identity crisis leilaga, ya, ili mina masotmi khavai, mina approve sākhavai da, miwui masotkhui khavai vang eina Varivarawui interest phainai sailaga zatdalei, kachungkha zatdalei, chi mathāpaimana. Yang, chieina Varivarana ithumli, hey, kapinga raimi da hosālala, ithum kachungkhana lungkhulli ngachinrang eina okthuida khaleiya khanuithot kachungkha zanglei, chi mathāpaimana. Chieina Varivarana aja ngathor ithumli sāngasakngai pava, Varivarawui kaho khon shālaga, yo, Varivarana ili kapinga raimi hodaleiakha, Gideon mangli hola, ili mahomala, Tangkhulli hāngching haola hokakhuiwui, Varivarana ngakhai khang eina Tangkhul miyurli rāhokakhuiwui khararchan katonga khayang atam tharan, yo, Tangkhul miyur hiva khamanga miyur maningmana. Varivarawui rinsit kahaili da hokhui kahaiya iwui mi sāra kho. Hokhui kahaiya miyurlāka. Chili ina aja kathāda fit in sādalei, ina kathāda role ngareodalei, iwui mirin eina kathāda sokhami ngasāngasakdalei, nawui mirin eina kateili sokhami mangasāngasakdalei, kha na mirinli purpose defeat sāda khaleina. Tang, chiya Varivarawui kapen maleimana. Chiwui vang eina, leikashi ishi ngarābing, Varivarana ithumli sāngasakngai pava, ithumli Varivarana mikahaiya talent chi, Varivarana mikahaiya warrior within us, ithumli kapinga raimi Varivarana ithumli sākashapwui pangshap sangmihaida khalei chi unlock sholaga, mathuk ngasaklaga, chi alungli mangā shongzang khuingasakngai, ngayum tir eina kazata mi mangasāngasakngaimana. Hikathāwui, hi, the warrior within you hi unlock makasābing chiva, let's just go along with the flow. Mina hili vāsai jiakha, A da vāra, ungsai jiakha ungra, aliva mina thaozatra, awuili khikha satisfaction maleimara, ava awuili passionate sākahaila maleimara, ava thāda mina thaozat haokada, purpose maleithukada, atazang maleithukada, awui mirinva mi maramli khangazek, mili khamatui, o chithāi chi thāda chang. You just go along with the flow. Chikathā china mirinli sokhami mangasāpaimana. Chieina arui ngathor Varivarana ithumli khi sāngasakngai khala jiakha, na kali ngathumdalei? Varivarana ngahānda khaleiva, na kali ngayindalei, kali ngathumdalei? Nawui malung makazang chili na ngayindaleila? Nawui ning kateoli na ngayindaleila? Ai iva khikha matamkhuila, iva degree maleila da ngayindaleila? Khikhala, nana pheikār nguikahai vang eina maishihaoda na chili ngayindaleila? Varivarana hāngda khalei pava, come, let us reason together. Let us unlock the potentials that is within you. Varivarana nali mapung kaphā mirin chi ringngasakngai. Chieina arui ngathorva Varivarana ithum khipālikhala khamasai eina manungngasakngaimana. Na khipākhala kaji chi theishingkhuilaga, Gideonna ngachinrang leikasā atam tharan, hey, kapinga raimi, nali Varivarana ngasomilei da kahāng thāda, aja ithum katongalila Varivarana hāngda khalei atam tharan, yo, Varivara thāla da masang kakhuiya. Yo, Varivara iva chi aware masāsāmana. Chiwui vang eina iva ngachinrang kazatna. Chiwui vang eina ngayum tir eina mirin hi kharingna. Ya, Varivara, kapinga raimi da ilila address sādaleila, Gideonli address sāthāda, ili nana ngasomilaleila da Varivarali reason sālaga kasā atam tharan, Varivarana nali lumashanmira. Ithumwui yur maikashiya yur mangasāmara. Bangalore li da khaleiya khanuithotbing maikashiya yur mangasāmara. Ithum morsong sai jiakha hook sāda vā. Cho, akachang sāhaosai jiakha, achak mapur jiakha, ithum hi identity makhaleiya, mirinwui purpose makatheiya, thāda flow li zatda khaleiya. Chibing chiva aram ungra kaji atam tharan namang sāra kho. Ungra kaji atam tharan namang sāra kho. Na kui mashun zanglaga ningai khamai eina shim hanungra. Chiwui vang eina Varivarana nali chi masāngasakngaimada, arui ngathorva, hey, kapinga raimi, ina nali ngasomilei da nali ili ninglum ngasakda khalei atam tharan, shitkasang eina Varivarali, ya, Varivara chithāla, iwui mirin, iva hithāda flow li zatda, yaruina di aghurli zatda okthuira, iwui mirinwui eina drive masāla, iliva ana drive sālaga, ana drive sālaga mirin ringra, ya, iwui atazan hi 100% wuili 90% na identity matheila, mirinwui purpose matheila, chikhur vākahai thāda, ya, Varivarali chili zanghaipai hina da, chikathāwui ningkakrik leilaga, Varivarana ithumli khi sāngasakngai chi masankhuilaga, mirin shongza ngatarteina shongza ngakhuida, hili kapam atam tharan, Varivarāwui vang nganingkāda, Varivarāwui khamashunga, ningyāng khaung mirin ringda sokhamiya, khanuithot awunga sākhavai chi hi, yaokahomawui kakahaona, shākhui kahai manglā saikorali Varena somiranu. Amen.